326 кандидаты курдиӕттӕ балӕвӕрдтой бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ сӕрмагонд ӕмбырды. Уыдонӕй 36 сты хъӕуы администрациты сӕргълӕуджыты бынӕттӕм, 290 та хъӕуты депутатты сконды уӕнгтӕм. Ӕвзӕрстыты архайдзысты аст политикон партитӕй кандидаттӕ. 34 адӕймаджы та сӕ кандидатурӕтӕ балӕвӕрдтой сӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ иууылдӕр регистрацигонд ӕрцыдысты. Ӕвзӕрстыты рӕстӕг республикӕйы 338 ӕвзарӕн хайадӕй кусдзысты 40. 32 дзы сифтонг кӕндзысты ӕвзарӕн бюллетентӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕрзтӕй. Цыппар территориалон ӕвзарӕн хайады сӕвӕрдзысты камерӕтӕ. Фӕлӕ уыцы бон адӕмӕн кӕм сӕ фӕнды, уым схъӕлӕс кӕныны фадат нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕстдӕр сӕ цӕрӕнбынӕттӕм гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарӕстӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны Ӕрӕфы, Кировы, Алагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районты ӕвзардзысты хъӕуы хицӕутты ӕмӕ бынӕттон ӕмбырдты депутатты. Компания на сегодняшний день достаточно конкурентная. Самое большое количество запросов на депутатский мандат это в Иравском районе. У нас конкурентная кампания по выборам глав сельских поселений, более четырех человек на одно место. Лидерами в этом плане являются такие населенные пункты, как Змейка, там 8 кандидатов претендуют на пост главы, в Карджине 5 кандидатов будут бороться. Но, как говорится, выборы покажут, кто победит. Победит сильнейший.